ញោមកណាសំពតសៈភវតារតសម្មាសំពតសៈញោមកណាសមស្ការអង្គាយថ្វាយបង្គំដល់ព្រះពុទ្ធបទបសំចតិពឹងចតិលឹកដឹកបង្គពុទ្ធដងឧត្តមក្រៃលែងលោកនេះសូមអង្គាយគ្រប់ដល់ពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលតាមដានស្ដាប់ព្រះធម៌ផ្សាយចេញចំរបស់ធម៌ពុទ្ធសាសនាកម្ពុជាក៏ដូចជាពុទ្ធបរិស័ទដែលបានជើញមកដើម្បីសិក្សាព្រះធម៌អប់រំចិត្ត ទៅតាមគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកយើងបានធ្វើដំណើរតាមរៃមេអង្គ8ដែលមានសិលសមាធិបញ្ញាជាគោលសម្រាប់អប់រំចិត្តឬផុតចាកទុក្ខផងដែរក្នុងឱកាសនេះពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ក៏បានយល់ហើយថាយើងមកទីនេះគឺដើម្បីអ្វីគឺដើម្បីអប់រំចិត្ត ហើយចិត្តនេះហេតុអីបានចាំបាច់អប់រំព្រោះចិត្តនេះកើតមកគេមានស្រេចទៅហើយពីក្មេងក៏មានចិត្តធំឡើងក៏មានចិត្តចាស់ទៅក៏មានចិត្តហើយចិត្តមានគ្រប់តែគ្នាចាំបាច់អប់រំធ្វើអីព្រះអង្គបានដឹងច្បាស់ថាចិត្តសត្វលោកយើងដែលស្ថិតអំណាចក្រោមអំណាចនៃអវិជ្ជាតណ្ហាឧបាទាននឹង ចិត្តនេះប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងអកុសលជាច្រើនប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងបាបកម្មជាច្រើនដូច្នេះហើយបានជាព្រះអង្គយើងឲ្យយើងអប់រំចិត្តដើម្បីឲ្យចិត្តនេះងាកប្ដូរពីអាក្រក់មកល្អវិញហើយចិត្តនេះជាធំជាប្រធានជាងគេទៀតបើចិត្តនេះល្អហើយគេអាចបង្កប់បញ្ជាឲ្យសម្ដីនេះក៏ល្អដែរ សកម្មភាពអំពើទាំងវើទាំងឡាយក៏ល្អដែរតែបើចិត្តអាក្រក់ហើយសម្ដីក៏អាក្រក់មិនល្អទេសកម្មភាពអំពើទាំងវើតាមផ្លូវកាយក៏អត់ល្អដែរអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងចង់បានពូជល្អគឺការព្យាយាមអប់រំចិត្តនេះឯងព្រោះចិត្តនេះជា ព្រះអង្គសម្ដែងថាចិត្តនឹងជាវិញ្ញាណជាពូជអញ្ចឹងបើពូជអាក្រក់ឲ្យផលអាក្រក់ពូជល្អបានផលល្អអញ្ចឹងយើងទាំងអស់គ្នាមិនមែនមិនដឹងទេយើងដឹងថាពេលខ្លះចិត្តយើងអត់ល្អចិត្តយើងធុញថប់ចិត្តយើងមួម៉ៅចិត្តយើងគិតខ្វល់ខ្វាយច្រើន យើងមិនចង់ឲ្យគិតមិនចង់ឲ្យល្អកកតេតែគេល្អកកខ្លួនគេតែម្ដងព្រោះអីដូចជាលោកអ្នកខ្លះទាំងមកយប់ទៅភ្លឺអត់បានសម្រានសោះគិតនេះគិតនោះដល់អត់បានសម្រានចិត្តវាចេះតែគិតហើយគិតទៅរឿងដដែលមកពីអីមកពីនៅក្រោមអំណាចរបស់អវិជ្ជានឹងឯង អវិជ្ជាធ្វើឲ្យយើងមិនដឹងការពិតចេះតែគិតរឿងអត់ប្រយោជន៍គិតហើយជួនកាលមួម៉ៅក្នុងការគិតនឹងទៀតគិតមិនល្អមួម៉ៅចំពោះអ្នកនេះអ្នកនោះចំពោះរឿងនេះរឿងនោះជួនកាលគិតចោះគិតឡើងខឹងខ្លួនឯងខឹងខ្លួនឯងទាំងឯងដែលមិនគួរល្ងងចឹងសោះអាត្មាឯងដែលមិនគួរធ្វើខុសចេះសោះចោះសោះ គិតតែក្នុងនឹងឯងមកយប់អត់បានការអីទាំងអស់អញ្ចឹងព្រះអង្គចង់ឲ្យយើងដឹងថាវាអត់ប្រយោជន៍អ្វីដែលកន្លងហួសទៅហើយមិនបាច់គិតទេឯអនាគតមិនតាន់មកដល់ក៏មិនបាច់គិតដែរគឺគិតបច្ចុប្បន្នដែលកំពុងធ្វើនេះឯងដូចជាឥឡូវនេះយើងមកចម្រើនសមាធិពុទ្ធបរិស័ទបានដឹងហើយពីការរៀបផ្នែកដែលយើងបានអប់រំនៅក្នុងគុណប្រពុត អត់ខុសគ្នាទេគឺពេនភ្នែនជើងស្ដាំដាក់លើជើងឆ្វេងដៃស្ដាំដាក់លើដៃឆ្វេងរៀបរយអង្គុយឲ្យស្រួលខ្ញុំឃើញថាមានការចេះរៀបរយខ្លួនឯងហើយទៀតបានន័យថាខោអាវមិនឲ្យតឹងមិនឲ្យចង្អៀតពេកទេខោអាវនឹងឲ្យទៅល្មមហើយពេលនេះនឹងកុំឲ្យពេលនេះចង្អៀតពេកកុំឲ្យតឹងពេក
Lâm ôm ta kia lăng hàm đọt chân châu lưng và bật tới thăm mặt đá, sưu thăm mặt đá. Chẳng bê đẹp bên bên tăng cài ở trong hai ý. Cái dương ban trăm bịa chắc bác nạ bà ông xâm đài. Ở dương miền sật tệ đọt đằng hàm chanh, đọt đằng hàm châu. Chẳng sật tệ nè chia tu ấy, chia tu bàn nhà. Chẳng khăn khăn nặng nâng dương trâu mơ đôi dương trong bàn bình chạy hai tháng đồng bông tí cứ dương tiên toát cho đằng hàm chanh châu trăng run cho mỏ dương từng bì ni cho chanh có đắng, cho châu có đắng. Sật tệ tam đắng dàng ni đâm bây cầm oi chất ni rọt rê tàu nà. Cầm oi rọt rê chất tình nực khơi ni, nực khơi nụ đọ ạc bà cháu. Cả lo máu chết chết tạc kết. Rọt tà lệch rọt tà cao ạc bình nâng ai. Chẳng bây nâng cái dân chọn chất tục mà cắt độc. Tục này nà. Tục nực nhông cháu đang hàm trên châu ni ai. Tại bật bật tàu nâng. Tại tam tại bà ông trông prap dương. Bà ông prap dương thầm mạch. Ai rô tí ngát. Rô tí ngát hai. Ngươi bên bên tăng cài ở trọng. Miên mục chua trọ cà mật thàn. Chẳng cà mật thàn để dương chẩm ràn bên ní cửa vấy. Cứ cho đằng hai ông chanh châu. Giờ lấy thêm. Cho đằng hàm chanh có đắng. Cho đằng hàm châu có đắng. Nhưng còn tại đắng thế. Đôi chìa bậc quân mà nạng quay phơi bài chìa buồn chẳng ná. Mình nụ kể đau tới cao có đắng, tới lệch có đắng, tới chương, tới tổ ngay đắng, tới ngó. Tại mình khoa thả bậc quân là ngay đau tới đó nà. Tới rộp tiền nạ nà. Ất khoa thả cái tư nâng tập tiền nạ nà. Hay cái tự đó nà, Ất rộp vô là. Đăng thầm lúc cái tới màu, tới màu. Ai ca để dân tam đăng cho đăng hàm chanh châu đôi khả nìa. Dân ọt khoa thật cho đăng hàm chanh châu dân nâng ạ. Cái chanh tới đó na. Hay cái châu tới đó na với dân ọt khoa là. Dân đăng ta trăng cho chanh nâng cho châu lành phá xạ. Ca bắt tục rồi bên trong cho mốt nâng bộ bộ mọt khăn lợi nì. Dân đăng ta bằng nâng ạ. Đăng nâng đầm bầy ấy, đầm bầy chùm ra sạch tệ bà nhà xa mà rồi đấy. Cầm áo chất ní, viết tư cà lại xìm xìm, đã chị ăn tệ rồi bỏ mì. Chị ăn tệ rồi bỏ mì. Chẳng dân mơ tớ. Dân mơ mà tên. Lớp bông tạ đọt là hàm chanh, có đăng, châu có đăng. Tam đăng ở chóp á. Tam đăng cả lãnh phát xạ cả bạc tục trong chùm hồ nâng. Chùm hiền tìm mùi cái dân ọt bạch tiêm tia chọn đăng ở bầy trà hơn bầy tê tiên. Nằm ở chất trà trù chọn đăng dạng đi chọn khơi dạng nụ. Ta chọn ấy lại chọn ấy cả rơi ọt tê. Chất về chỗ bầu chỗ bò ọt miên chụp ấy ọt khơi ấy tê. Vì khơi ta chất trà trù lưng ấy. Chất cho bộ cho bò lưng ai. Chẳng cùng. Cùng chọn đăng ở bây tầng ớt. Kào bì đăng cho đăng hai ông chênh châu nó trông cho một chương đi. Chúng hiện tìm mùi đăng trăm phần năng sân á. Hãy đăng mùi tiết trong ấy. Đăng thà. Chất dương thlọp nợp tiết kì. Thlọp đa lên kào bì tiết. Chẳng trời dục mà ai nơi không có tiếc vinh. Chẳng đồng bây cầm ai chất ni chênh kào tiếc trời miên cả lại ai nơi. Để ai chất kì nơi nơi không hạ dịa vật thọ. Hai lớp chất ni để nơi không bị đồn lang căn ở rõm. Cứ lang căn cho đằng hàm chênh châu. Chăm ở chú bác tiên á. Bởi mô chất mà đạc nông đàm trú. Nơi nông không có tiếc rõ bọc bộ bút chìa mà chá nơi không bị đồn ní. Hơi cả bọn nơi khăn ông bế đông đi hơi khăn ông trung hơi.
ban dương bằng ao chất lược chất ní căn à rộm căn à rộm trong ấy cứ lược chất lưng đắng à rộm mình thực căn đôi đại dương thực căn ban thế nữa thực căn à rộm cứ bằng ao chất đắng à rộm à rộm chất tì tao ngờ bỏ chất nè thầm chết này à rộm chất tì tao ngờ bỏ chất ai thầm chết này chất vĩnh cứ đắng à rộm sao à rộm sân xóm ở rộng. Chẳng phải nè, chất kê cầm phong bằng bình tu nè tì rộ bọc kê chê nè đăng ở rộng, chê nè sao ở rộng. Ở rộng nâng cứ vậy thế. Cứ cho là đăng hai ông chân châu nè ai. Hai ta rút bà rộng. Rút bà rộng nâng cứ cho là chân gọt đăng, cho là châu gọt đăng. Chẳng, dưng miên sợ tệ đồng qua tục chất nâng ở chóp cùng ôi tư ná, ôi đăng tết ở rõm mũi cứ cho lần hàm trên chôl bần nọc. Lúc nẹ mơ mơ, chất dương thlọp đăng rương ấy chả ná, tè lỡ ọt ôi đăng ấy chả ná thì. Đăng tà mũi nâng ba ná, dư tà mũi cho. Cứ cho lần hàm trên có đăng, cho lần hàm chôl có đăng. Mình sẽ tệ trăm triệu ná. Vì bọn sau này thầm mình sẽ tệ trăm chiếc đọt đằng hàm chênh trăm chiếc đọt đằng hàm chồ cứ lực chất lăng căn ở rõm cứ đăng cho chênh chồ này ấy. Hay mình bạch tao cũng sẽ ớt chọc không cho chênh chồ thế ná hay còn mình bạch tuần tình này còn bằng ao chất đằng ná bằng ao chất đằng mình tuần tình thế hay còn mình bỏ chất chọc đằng cho tạm từ nà mô nà cho lưng từ đó nà đó này ọt tạm tì ọt ọt chọp cho mùi cho tì dừng quy thòm đá con tẹt đằng con tẹt đằng tật cho chân cho châu ở vầy vầy ọt vô chất tục đạc tình ọt ọt bạch cho chất tục đạc nâng xâm lên xâm lên lưu tạch tui, xâm lên lưu bị ngay. Xâm lên nhàng na, nhàng na, dừng ọt khó. Nhưng mình rộp vô lưng xâm lên sạch dung. Rồi có xâm lên phá liêng hô, phá liêng thư lệ ấy ọt kết tình ọ. Chẳng lưu ấy có lưu tới, mình rộp vô. Rộp vô ta mà chán cứ tục chật ní. Công ai tới thư lệ khăn ổn tiệm rồi bỏ mấy á. Tục chất đi. Ai xoay ở rõm, sân xóm ở rõm, tại mùi cốt. Cứ cho đằng hàm chanh, cho đằng hàm chô. Dạ, vô ta mùi nâng tới ná. Tam ở chóp công ai chân lò. Bởi chất biết được đút rừng ếp xính. Rừng ở tay tạ đầy cả lòng hơi. Đó chặt chanh một bình, ôi mà nơi có nông cho lần hàm chanh chồ. Tam đằng rồi hốt. Mình tình tình thế. Mình tình tình thế, cho chanh có át mà anh đăng. Cho chồ có át mà anh đăng. Mạnh dây nâng thế. Cầm nót đằng. Cầm nọt đăng trọng ná, để chân châu đăng trọng ná, cứ trọng phát xạ, ca bạc tục. Nơi trông cho mọ, ở rõ bộ bộ mọt kháng lơ. Dù ta tân năng ba nè, chàng bạch tức kết ấy ná tiết đi. Chàng. Tam đăng chân tới bờ chương ní về rừng spực. Spực spực rồi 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 cậu về riêng rít rít trong chương mà rìm chương ấy. Bạch khoa thế thế. Bạch thế chạp ở rõm ấy thế ngó. Còn ta đăng ta ơ. Cái spực chương người ta nó. Ta bật nâng ấy. Đăng mặc cho lần hai hôm chân châu quỳnh. Bạn quý đặt. Đăng thọ cho chanh có đăng châu có đăng. Rồi viên đôi chơi riêng rồi mò riêng rồi sao bây.
đôi chút say vì lơ ấy bạch kết thế thiên khi miền say vì lơ thế vì con ta chấp rốt cảm rộ bọc chọn nó không ca dương bằng năng ai hãy bảo vệ tăng sức bậc chương là ngọt đó có buồn chương rực ba chức công ấy con ta tam đăng thở vậy tình yêu khi cát làng chẳng ta nó vệ tình yêu con ta vệ tình yêu bằng năng ai mình mình sát bậc cổ tù khuôn tê mình mình chế rộ bà Atma anh tê bà chế rộ bà Atma anh Atma anh mình bằng cát vệ tình yêu ai khuôn anh tê Atma anh mình bằng cát ca chư chọc chạp ai khuôn anh tê Atma anh mình bằng cát ca lòng bà đời tục vệ tình yêu xinh xinh ai khuôn anh tê tại ni mình mình chế rộ bà Atma anh ai sức đầy sốc sau mà nó tương lai có đôi cái niệm tài Atma anh trong ban sức đầy sốc vấn tay Atma anh mình ai thuộc ban và sân chức miền hết cục kron ở ban sức đầy sốc tế nô miền này thà miền ta cạp chia chiêm bảo tiệp bạc bình nhất sân kê tức không cho đăng hàm chanh chô ta mới giang bằng nó để ai cắt mà thôi tục khá vệ tình yêu tương lai bạn bê đà thma anh lược chất lăng căn ở rộng tam đăng cho chanh nâng chô ni rộ hốt bê ni à thma anh công phong châm ràng sát tệ bánh nhà sma rộ đầy cầm phong chim ran có sở lật thoa thân nạc xa mà về dìm mẹ cầm phong tập chia dìm tốt chất cầm ôi chất ni thật lạc thật nông ổn tẹt rộ bọc mê nực nông vị thay mê nực nông út tạ chạc có kỳ chạc chia chất đại đồng rê mê nực nông ác kỳ sở vị tất cả đưa chân hẹn át mà anh cầm phong tập chia dìm tốt bàn là ô hai tôn tâm đi Atma anh cầm phong châm ran có sở lật thô đào hiệp chia chiêm phát đào đăng tại cho chanh nâng cho chỗ ni chmô tha vị tất cả cầm phong ta tăng nâng nông sẵn đàn chất rộ bà Atma anh hai vị tất cả ni anh cầm phong cầm chất bằng nâng thân nâng mật thạ đại chế ốp bạc kè lệch mùi bài đại chế ả hà rộ bọc ạ vị chìa mùi bài đại miên đâm bồn ti môn kê đại trâu cầm chát bong đòi vị tất cả ca đại trê rì ả rộm ca đại nức đòl ả rộm đại cập bông châm ra hơn cứ ca xâm lăng ả rộm xâm lăng mơ chọp chân nịch nơi cho đăng hàm chanh nâng chô trong cái lãnh phát xa cứ trong trò mọc đã Atma anh cầm phong cầm nọt đằng tạm đằng rô hốt chất rê mê tiên chất mộc bình tạm đằng dư dư tơ sắp tệ này mình cầm lắng căn tệ khăn tờ dù dù tờ mình cầm lắng dù dù tờ nâng ai bàn tờ cho sắp tệ bật lẹ rồi có ai tờ cho sắp thân trì mình nâng nông ân trì tăng pram mình nâng nông bật lẹ tăng pram bề Atma anh cầm phong châm ran, prakop đại chan tẹt mục mụt, bề ni cầm cầm phong tại prapat tay nóc nong ất ba tiếng buồn, chan tẹt samathi, prakop đại pa thiên là sangkha,
bạn này tập về chấm ra sa mạc thị ni miền chăn tẹt chật thông hai bậc cao đại bát thiên là sáng khá cứ sực đại phi chiêm ni ai sa mạc bát thiên buồn ni ai chẳng có bông quỳ ni atma anh miền tiếng sa mạc bát thiên buồn miền tiếng ất tập bát buồn chăn tẹt chật thông cầm bông tại đầm la ca tơ bọn tọp màu miền vi rì dạ chết thông sức đầy phía chiêm chết thông bọn tọp màu cứ miền chất chết thông bọn này thật thô ni cầm bông trôm trê nhỏ kia hào thà sa mạ thị miền vi rì dạ chết thật bật đầy bọn cọp đại bạc thiên là sông khá sa mạ thị ni có miền chất chết thập ở đây pro cọp đại bạc thiên là sông khá hai sa mạ thị ni có miền bánh nhà chết thập ở đây pro cọp đại bạc thiên là sông khá tại Atma anh cầm bông châm ràn ni có sá lạ thô ni cầm bông tầm miền trôm trên khỉa bê đà Atma anh châm ràn tục cơ bê tình yêu cạt là chú chú chọc chập trong phlư cả đây tự kia cả đây chứ kẻ cả đây chương cả đây nụ cơn tay chú bê tình yêu bần nọ ai nẹ để đăng thảo bê tình yêu cứ chết chết có trăm tay chết chết bần nọ ai thò đại cầm phong prapat tư nơi khăn ông bê sa mạ thị sơ phê vẹt thoa tương lai cầm phong ca rô luật có trăm tay chết thoa bận nó ông chiên tương pram có chết thoa thoa cậu sol ni vô nạ thoa tương pram có chết thoa cứ thoa ạ cậu sol đối chứ này cầm phong ông quý ni cứ miền bố thị bạc dạ thoa tương xam sắp rằm bì bố ca trôm trên chết nịch ai mẹ cầm bông bà bà tơ cứ sa mạ thị ni có miền mẹ ông tăng bàm bì cầm bông chào mà râu cầm bông trôm trề cầm bông ô bà thòm miền tăng sa mạ thị thệ sa mạ sang gặp bạc bà hô đò sa mạ thị cầm bông ô bà ca rạc nâng trôm trề nhỏ kia tụp cầm ôi ạ ca sá lạ thò ca hạt làng cầm ôi kệ lại sợ mìa châu chưa chạy ba bê đập chìa dìm tâm co chất nâng sma nâng châm buộc nhau cho đang hàm chân châu bàn dù dù tờ bị tất cả rô luật tờ ô bà cà rạ ôi vi chà rạ cà là ca lực chất lăng can ở rộng chúng ta sẽ mở sáng gặp bạc vì tất cả rồi lật tờ vì chả rạc cả lạc vì chả rạc